glasnije. Jače, malo samo. Sjedi ovdje. Sjedi ovdje, reći. Pa onda po trećem je to ime dobio po Jovane, koje su nekad rasle ovde okolo, koji sada više ne. To su tri neke verzije, ali kao ako smatra se da je to najverodostojnije, najbliže istini ovo da je dobilo po Jovanu Krstitelju, mada se zove Jovanja, a ne Jovana. Na primjer, to je moguće da je ta županica za koju se smatra da je bila ktitor ove crkve, dok su njena braća rođena bili ktitori Gračanice i ja mislim Čeha. Da su, znači, rođena sestra ti koji su teško bili Je li gotovo? Pa jeste, šta bi ti hteo? Pa još malo. Pa čuli ste ovo što ima. Pa čuli smo, nego ja bih hteo još. Ja se tek namestio lepo da snimim. Veti. Oskratili si mi. Čekaj malo, ostani tu. Bravo.